Adakah ada perbezaan di antara orang yang beriman dengan yang tidak beriman? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hashim. Hari ini saya nak kongsikan sifat orang yang beriman. Setiap orang pasti ada sifat yang bermacam-macam. Adakah ada perbezaan di antara orang yang beriman dengan yang tidak beriman? Ada beza dia. Rasulullah pernah menjelaskan kehebatan orang yang beriman kerana mereka sentiasa bersyukur dan bersabar dalam menghadapi urusan kehidupan dunia yang penuh dengan cabaran. Sebenarnya Rasulullah telah pun mengajarkan kepada kita bagaimana nak menjadi orang hebat, bagaimana nak menghadapi dunia ini, bagaimana nak menghadapi ujian yang ada dalam dunia ini. Sahabat semua yang rahmati Allah sekalian, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra syakara, fakana khairan lah, wa in asabathu darra sabara, fakana khairan lah." Rawahul Muslim. Baginda bersabda yang bermaksud, sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin. Segala perkara yang dialaminya sangat menakjubkan. Setiap takdir yang ditetapkan oleh Allah bagi dirinya adalah kebaikan. Dan apabila kebaikan dialaminya, maka dia bersyukur. Dan hal itu merupakan kebaikan juga baginya. Dan apabila keburukan menimpanya, dia bersabar. Dan hal itu merupakan kebaikan baginya. Hadis ini diriwayatkan daripada Imam Muslim. Sahabat semua yang dirahmati Allah sekalian, apabila melalui ujian yang banyak dalam kehidupan kita ini, selain daripada perlunya bersabar, kita juga perlu bersyukur. Muslim juga perlu berikhtiar dan berusaha supaya ujian yang dihadapi itu berlalu dengan lancar. Sebab apa sahabat semua? Sebab umat Islam tidak boleh rasa lemah. Umat Islam tidak boleh rasa lemah dan berputus asa tatkala menerima ujian dalam kehidupan. Jauh sekali menyalahkan takdir ilahi. Kerana yakinlah, setiap ujian itu pasti ada hikmah yang hadir di sebaliknya. Dan ujian yang kita hadapi itu pasti ada sesuatu yang Allah ingin bagi kepada kita. Sebab itu sifat orang beriman itu dia dapat kebaikan, dia sabar. Dia dapat keburukan, dia sabar. Dan kedua-dua itu, kebaikan dan keburukan itu adalah kebaikan juga kepada dirinya. Dan kita sebagai seorang mukmin, kita perlu berikhtiar untuk menyelesaikan segala masalah ujian yang kita hadapi. Sahabat semua yang dikasihi sekalian, pengajaran besar yang daripada hadis ini ialah kita selalu bersyukur dengan Allah. Banyak dah nikmat yang Allah berikan dengan kita kan. Nikmat iman dan Islam, nikmat yang paling besar. Dan contoh nikmat tubuh badan. Cuba kita bayangkan kalau nikmat deria rasa itu hilang, kita tidak akan dapat merasa nikmatnya makanan dan minuman yang begitu lazat kan. Kita tidak dapat merasa nikmat makanan dan minuman yang begitu lazat. Dan juga kalau nikmat perasaan sayang hilang, kita tidak dapat merasa betapa manisnya cinta yang berputik. Dan kalau nikmat mata hilang, kita tidak dapat melihat ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang begitu indah dan menyenangkan. Dan banyak lagi nikmat yang lain. Tapi manusia, hakikat sebenarnya adalah manusia ini sedikit sahaja yang bersyukur, banyak yang kufur. Sahabat yang rahmati Allah, kita selalulah bersyukur kepada Allah. Nescaya Allah akan tambah lagi apa yang tidak pernah cukup dalam kehidupan kita ini. Jadi syukur, jangan kufur. Itu yang mantul. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.